Longx nyei saah, dauh oc nyanc ญี่ปุ่น nyei donut nor, ninh gorngv mochi donut, passion fruit, sesame and strawberry. Ok, dauh oc, mbuo yietc zungv nyanc oc. Nyanc ga'kuv kuv. Kuv nyei. Kuv gaam. Seix ga'naaiv, seix ga'mv nyungc. Mv nyungc ga'ndaang deix, nyanc taux mv deix sic ga'ndaang, seix ga'mv norm. Mv norm mv maaih mueiz oc, nyanc mv cuotv mueiz, yaac mv gaam mv cuotv mueiz. Gorngv mbuo haiz mv oix nyanc gaam nor, ziouc nyanc mv norm. Muoz-doic mienh muoz aac, mbuo mienh aah, mv norm nor mbuo mienh gauh oix ba'lorqc. Mbuo dongh mbuo mv baan nyei mienh, fu'jueiv nor ninh oix mv norm. Mv norm, ih zanc zungv mv oix oc. Ih hnoi mbuo nyouv lutv mingh go nyei maaiz naaiv oc. Mv ndau yie mbuo nyei laangz mv maaih janx maaiz naaiv. Mv maaih janx maaiz naaiv. Kuv nyei lorqc. Nyanc buo nyungc seix jienv mangc gaax oc. Yietc, i, buo oc. Buo norm yietc zungv seix jienv oc. Yie maaiz ziangh buang nyei oc, muoz-doic aac, naaiv maaiz daaih bun deix fu'jueiv nyanc. Yie caux jienv nyei fun mbuo yietc zungv mingh, yie mbuo mingh go nyei maaiz. Zuqc nyouv lutv oc, nyei fun mbuo maaiz. Nyei fun mbuo maaiz 10 norm, yie maaiz 12 norm. Nyanc buo nyungc zorpc jienv nziex ga'kuv ba'lorqc. Buo nyungc oc, buo nyungc zorpc jienv oc. Naaiv buo nyungc zorpc jienv, nziex ga'kuv deix. Maaiz jienv naaiv caux jienv oc. Yie mbuo nzuonx jienv mingh, nyanc jienv mingh, hietv zungv hnyouv sie. Mv norm mv deix nyim ndaang ndaang wuov. Ih hnoi mbuo gauh hnangv mingh ตลาด, liemh jienv naaiv maaiz, liemh jienv naaiv maaiz kuv sutv. Naaiv baac naaiv mbuo yiem wuov ตลาด nyanc gauh kuv, nzuonx taux biauv daamx mi'aqv. Nyanc haiz mbiangv mbiaangc nyei lorqc, mbiaangc nyei. Gu'nyuoz naaiv mbiaangc nyei oc, gu'nyuoz naaiv. Nyei fun gorngv mbuo yiem norm ตลาด mv ndongc, yiem ndiev aengx gauh go, maaih norm aengx gauh go mingh wuov aengx gauh kuv nor. Ndaang nyei lorqc. A'jang nzuonx taux biauv fu'jueiv nyanc ziangx nyungc, fu'jueiv nyanc nyungc cingx daaih nyanc. Mbuo benx maa mienh naaiv hnangv naaic oc. Fu'jueiv nyanc ndaangc, domh mienh nyanc nqa'haav. Nor baac toi fu'jueiv hlo nor, ninh mbuo haih lorz nyanc, ninh haih zouv nyanc nor, ninh mbuo zouv daaih heuc mbuo nyanc, heuc domh mienh nyanc. Ninh mbuo oix mbuo nyanc ndaangc, ninh mbuo nqa'haav cingx daaih nyanc. Passion fruit. Black sesame seed. Strawberry. Mv nzunc yietc jauv nyanc mv deix buo norm yietc jauv nyanc oc. Yietc jauv nyanc nzengc aqv oc, nyanc nzengc aqv. Kuv nyei. Laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic mangc yie nyanc ga'naaiv oc. Dieh nzunc mbuo daaih caux jienv yie nyanc oc. Laengz zingh. Bye bye.